Selamat pagi lalu shalom. Ah, tempat jari payuk orang sebelah kita ah, bertabik jari ngau sida ya. Tuhan berkat ke kita pagi tu. Amin. Jadi ngagai bala ti baru keterubah ya datai ah, kami ngelalu ke kita penatai ngagai Gereja Christ Baptist Church. Jadi sehari tu kita nemu nama satu hari bulan lima ianya hari pekerja. Semua kita tu orang ti bekerja, amin. Jadi sehari tu aku deka bekunsi mimit tentang hari pekerja. Ha, baka ni Tuhan merening utai nya. Lalu kita gaga laban kita diberi Tuhan nya tadi pekerjaan, amin. Ya, nyadi tempap ngagai nuan sehari tu aku berasai dihargai sama laban perintah menua Malaysia, perintah menua seluruh dunya menghargai hari sehari tu kena menghargai orang ti bekereja. Ya, nyadi nyadi dalam Tuhan uh, sekeda kitai gawa ba perintah, sekeda kitai gawa ba kompeni, sekeda kitai gawa ke diri empu. Nama-nama pengawa kitai, nama-nama profession kitai, kitai mesti ngingatka Tuhan ti madah ke munyi tu. Nama-nama utai dikereja kita, kereja nya baka nya nyalah-nyalah bukai bekereja ke tu ke mensia tang bekereja ke Tuhan. Amen. Ya, kitai bekereja Laban kitai bekereja deka ngemuliaka nama Tuhan ari semua utai ke digaga kitai. Lalu pagi tu mega aku deka mai kitai muka ngagai Matthew bagi semilan. Pastor udah bekunsi ke tu tentang umai ti besai amai lalu bekeni kitai ulih terlibat sama dalam nyadi orang ti bekereja ba umai Tuhan. Matthew bagi semilan. ayat 35 ngagai 38. Aku macha kitai belubah-lubah Matthew bagi 9 ah, ayat 35 ngagai 38. Jesus bejalai kia-kia nemuai ngagai semua negeri ti besai enggau tumpuk rumah. Iya ngajar dalam balai gempuru sida, nusui berita manah pasal Perintah Allah Taala, lalu nyumanka orang ti kena Laban mayuh macham penyakit enggau pemedis. Okey. Aku macha ayat 35 baru au. Jesus bejalai kia-kia nemuai ngagai semua negeri ti besai enggau tumpuk rumah. Iya ngajar dalam balai gempuru sida nusui balai gempuru sida nusui berita manah pasal perintah Allah Taala lalu nyuman ke orang ti kena laban mayuh macham penyakit enggau pemedis. Ya, ayat 36. Lebuh iya meda tugung orang mayuh, iya sinu ati meda sida, laban sida mayuh pengirau lalu enda nemu daya baka raban bedus ti nadai orang ngibun. Ya. Ayat 36, Lebuh iya meda tugung orang mayuh, iya sinu ati meda sida, laban sida mayuh pengirau lalu enda nemu daya, baka raban bedus ti nadai orang ngibun. 37. Nya alai ku iya bejaku enggau sida murid iya, Utai ti diketau deka diketau amat mayuh, Tang tubuh orang ti ngetau mimit. Ya, utai ti diketau amat mayuh. Tang tubuh orang ti ngetau mimit. Besampi ngagai iya ti empu umai. Awakka iya ngasuh mayuh agi orang ngetau ba umai iya. Besampi ngagai orang ti empu umai. Awakka iya ya Ngasuh mayuh agi orang ngetau ba umai iya. Nyadi diatu kitai meda iya nya Jesus bejalai nusui berita manah, ngeraika orang ti sakit, nyumanka orang ti sakit, lalu nulung orang ti mayuh mai pengirau, penusah ba maya nya. Ya, iya bejalai ba genturung rumah. Reti ke nya nya tadi iya bekereja. Maya nya tak siku iya aja, orang bukai nya semina nitihka iya, nyadika raban iya. Iya bekereja. Ya. Nya alai lebuh iya meda keperluan, ya, reti nya tadi utai ti nyadi ngelingi, dia iya meda orang tu tadi mayuh pengirau, mayuh penusah. Bisi nya sekeda nya tadi sakit, bisi nya sekeda nya irau, bisi sekeda nya takut, bisi sekeda nya dalam pengidup ti kurang utai penatai pemisi. Bisi sekeda nya seranta, Bisi ke sekeda nya tusah meh ati. Nyadi tu meh keperluan ti nyadi ba maya nya. Lalu utai ti dipeda Jesus nya mega nyadi ba maya kitai diatu. Amin. Ba maya kitai diatu. Nyadi iya siku aja bekereja enda ulih. Ya. Nya alai iya madah ngagai bala murid iya, Lak ke kitai besampi ngagai orang ti bempu umai lalu ngasuh orang nya ngetau. Kitai baru udah badu ngetau, ya ti kitai ngagai rumah panjai, diatu kitai benung makai padi baru. Amen. Sapa bisi bisi bala kitai ditu bumai ni ya. Ha, adu menyadi kita adul ya bumai. Ha, madi kita sebensa bumai ya ni. Au mayuh bala kitai bumai lalu aku bisi mega ngagai rumah-rumah sekeda makai padi baru. Bau baru ngut mai. Ya, nyamai amai. Ya. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Kitai tu iya nya orang ti bekereja ba umai Tuhan. Ya. Reti nya tadi, enda milih kitai tu gawa sepenuh masa, tauka kitai nya tadi bekereja enggau orang bukai, tauka kitai bekereja ke diri empu. Ya. Nyadi utai ti deka dibantaika Tuhan Jesus tu tadi, Nama-nama kapasiti nuan, profesyen kitai, pekerjaan kitai, kitai nganggap kitai nya bekerja ba umai Tuhan. Amen. Nya alai dalam taun tu jaku tangkan tauka juluk ati gereja kitai, dua generasi beserakup mai pangka ti besai. Dua generasi beserakup reti nya generasi ke nembiak mit tauka orang muda-mudi Iya ti agi biak beserakup enggau orang ti udah tuai enggau orang ti besai. Nama kebuah sida tu patut beserakup? Laban iya ti biak tu memerlukan bimbingan. Ya, iya ti biak tu perlu diiring, perlu ditunjukka jalai, perlu dipadahka ngagai ulih orang ti ketuai agi, ti nemu agi, ti teleba agi, ti bisi pengelandik agi, ti bisi ati ti Amat-amat udah nemu sereta ngelala pemendar menyadi dalam Tuhan Jesus. Orang biak tu bisi tenaga, bisi pengering, beri nama ku tadi stamina nya kuat. Ya. Nyadi kitai ke tuai tu tadi nyu lubah kitai nyadi orang ke nyadika penyanding penemu ngagai sida iya. Pembimbing ya. Ya orang ti ngiring sida iya. Orang ti madah ke sida iya. Orang ti retuk-retuk. Ha, retuk-retuk nemu kita jaku retuk-retuk. Ha. Ha, orang ti mesti nya tadi orang ti enda kala badu bejaku madah ke utai ti manah ya. Utai ti betul. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus. Ba melekai nya tadi apabila ati apai ngagai anak, ati anak ngagai apai, dia utai ti besai deka nyadi ya. Kingat kita deh. Nyadi beserimbai enggau hari pekerja tu tadi. Kitai meda umai nya besai ya. Nuan bekerja enda nemu ni pengawa nuan. Tang enti nuan ngereja semua nya ketegal pengerindu nuan ke Tuhan Jesus. Aku ngereja utai tu taja orang enda meda aku tetap ngereja iya enggau bebendar. Taja orang enda menghargai aku ngereja iya enggau bebendar. Laban aku ukai bekereja ke mensia aja tang aku bekereja ke Tuhan ti meda semua pengawa ti dikereja aku. Amen. Nyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Dia kitai meda umai nyau besai. Keperluan mensia mayuh amat. Ya. Enda tertulung siku orang enda ulih nama ko kitai tu memenuhi seluruh keperluan kitai. Tang lebuh kitai besampi ngagai Tuhan, Tuhan nganyuh penyaup. Tuhan nganyuh orang ti ulih nyaup tua. Orang ti ulih enggau besaup. Ya. Orang ti uluh ulih enggau kitai besaup ngereja pengawa Allah Taala. Nyadi di dalam Tuhan Jesus Kristus. Ya. Nyadi pagi tu aku tingat ke kala Pastor Palan ngajar kitai tu. Iya nya tentang ba Luke bagi 6 27 ngagai 38. Ya. Kita meda tu, aku macha ke kitai. Baka ni tu reti nya tadi value ti bisi tauka nilai ti patut dikembuan kitai. Sekeda ari nilai ti dikembuan patut dikembuan kitai lebuh kitai ngereja ba umai Tuhan. Reti nya tadi lebuh tua bekereja, lebuh tua ngaga pengawa, lebuh tua ngatur pengawa, tu utai ti ditempuh kitai tang kitai enggau naka ulih bisi value tu dalam pengidup kitai. Aku macha kitai belubah-lubah Luke bagi 6 27 ngagai 38 nyelai utai tu. Tang aku madah ngagai kita ti ningaka aku, rinduka munsuh kita, kereja utai ti manah ngagai sida ti begedika kita, berekatka sida ti nyumpah kita, lalu besampika sida ti jai enggau kita. Enti orang nampar kayu kita sepiak, kuyu kita sepiak, tejuka iya nampar kuyu kita muak ari sepiak mega. Enti orang ngambi kelambi kita, tejuka iya mega ngambi baju dalam kita. Lebuh orang minta utai ari kita, berika iya. Lalu enti orang ngambi utai ti endang enggi kita, anang ngambi utai nya pulai. Kerejaka orang bukai baka ti dikedeka kita, sida ngerejaka kita. Ya. Jadi nyelai mai jaku tu mencabar kitai ya ba hari pekerja tu. Tang lebuh kitai apply utai tu, nama utai ti patut dikereja kitai nya tadi. Do what is expected kati and do more. Reti nya kita tadi. Kerja nama utai ke diasuh dikereja nuan, lalu kerja utai nya lebih agi ari ti diasuh. Amen. Ya. Nya alai jaku Tuhan madah enti orang nya ngasuh nuan ngesan mai barang iya satu kilometer, tawarkan ngagai iya, aku deka mai nuan dua kilometer ngangkut barang kita. Ya. Ingat uh, suba ti kita menua ulu nya tadi ngema lanji ya. Orang ti kering tanya daya tu menua ulu nya tadi. Bisi orang sekeda nya tadi dua gembar. Nemu dua gembar, dua igi lanji. Lanji nya reti nya tadi utai ti besai nungkah padi orang ketuai enda nemu ti tak ngagai rumah panjai. Ha, dua igi lanji nya. Ha, menyadi ku suba. Dua igi enggai alah. Ya. Nyadi nah, mit ko ya. Aku mai dua igi nya tadi laban aku nyenau leh ngema lanji agi bagi mit. Lalu demak ya lanji aku nya tadi. Dipejantil ke ya dua igi lanji ditutuk nya tadi padi nya kita itu ruman. Ya. Reti ke nya tadi, ti orang ngasuh kitai nya tadi ngereja pengawa sema jaku ba opis tauka dalam pelayanan kitai tauka lebuh kitai berurusan enggau orang bukai ngaga utai bukai, kitai mesti memenuhi standard ti ditetapka iya. Okey. Lalu udah nya ngelui ari standard ti udah ditetapka. Amen. Nya alai jaku ditu nya madah, ti orang ngasuh nuan ngaga ngema ma nuan nya satu kilometer, tawarkan ngagai iya dua kilometer. Ha, reti ke nya nuan mesti ngereja lebih. Amen. CBC, ingat kunchi tu ngagai kitai lebuh aku tepeda ke tu. Setaun tu aku tetemu ke pemendar tu. Dini-dini kitai gawa, ya. Ti nuan gawa ba orang enggau orang, aku pechaya bos nuan amat impress ya, amat gaga ati tu. Tu meh orang pekerja, pekerja chuntoh. Nuan mungkin nuan diberi tukuh pekerja, mungkin nuan diberi anugerah cemerlang, mungkin nuan amat amat nyadika igi mata orang, nyadika igi mata bos tuan. Nuan nyadi orang ti amat amat dikerindu ke iya. Majikan kita, orang ti gawa enggau kita. Lalu orang meda penyelai. Ya. Semina mengingati hari pekerja tu menyadi dalam Tuhan Jesus. Keda kitai. Nya alai ati orang nya tadi bejai tua anang bejai iya, besampi ke iya. Ampun ke iya. Ya. Jadi enti kitai minta tadi orang orang bisi jealous, bisi cemburu, bisi pedis ati, anang ngelaban iya. Reverse, ah, the law of reverse nya tadi. Erti ke nya tadi Iya mungkin ka ketua ti tadi belaban enggau iya, besatup enggau iya, bepenemu belaban penemu enggau iya, tang anang ngelaban iya. Ya. Ribas ke utai nya tadi. Ya. Rindu ke iya. Laban ba dunya nyelai ti orang jai kita jai. Enti nuan ngeramak aku ku mua tu, aku ngeramak nuan belakang ku iya. You scratch my face, I scratch your back. Ya. Nyadi utai nya nyadi ba dunya. Tang lebuh kita ngelala utai tu tadi, Ti iya nampar koyok kitai nya jalai pemendar nya tadi. Suak ko koyok sepiak reti kita tadi reverse anang ngelaban iya. Rindu ko iya. Ya, ngampun ke iya. Enda ngira nama utai ke digaga di sanu aku tetap rindu ke nuan. Pengerindu aku enda kala berubah. Ya. Pengerindu aku nadai nadai syarat ngagai nuan. Ha, pengerindu aku nya nadai syarat ba nuan. Ya. Nak ngira baka ni nuan ngemedis aku, nak ngira baka ni nuan bejaika aku, nak ngira baka ni nuan ngayahka aku. Tang ukum tauka law of reverse tu tadi amat amat ngasuh kitai mujur lalu ulih mai kitai jauh agi ya ulih mai kitai tu merjuk tinggi agi ya mai kitai tu bejalai jauh agi mai tu tu maju nyamak laju agi ya Ti baka orang ke ti ke merening tu tadi deh. Kitai ke besekula. Enti ngelama tu tua belajar nya tadi sema jaku standard kitai belajar mungkin berapa jam ke nuan belajar dua jam tauka tiga jam tang lebuh nuan meda pemendar tu tadi nuan double ke nuan punya tadi usaha empat jam nuan belajar dia nuan deka meda asil iya nya. Ti ngelama tu kitai nya bumai semina bulih berapa ikar ke dua ikar. Tang lebuh kitai berusaha ngereja utai nya lebih agi lalu taun ke depan kitai bulih empat ikar. Ulih ngereja empat ikar lalu utai nya nyau mayuh agi. Ya. Asil iya tadi. Lalu lebuh tuan meri pia mega ngagai pekerjaan Tuhan. Pagi tu mega bejaku tentang meri. Ya. Meri ngagai perintah Allah Taala. Ti ngelama tu tua menya meri dalam gaji tua sebab jaku-jaku Tuhan madah meri ari segi perpuluhan tua. Ngelama tu tua meri enti gaji kita seribu kita meri seratus. Tang lebuh Tuhan tua nguji, wah aku ka meri lebih agi ari ti ulih diberi aku. Lalu dia nuan deka meda utai ti digaga Tuhan. Okey. Lalu timbal tu saut iya ba Luke bagi enam ayat 38. Ha, lebuh kitai meri pengidup kitai, lebuh kitai meri uh, nama utai ke dikemisi kitai, lebuh kitai meri lebih agi ari ti ulih diberi kitai, tu utai ke nyadi ku aku. Beri ngagai orang lalu Allah Taala mega meri ngagai kita. Beri ngagai orang lalu Allah Taala mega deka meri ngagai kita. Kita deka nerima takar ti penuh. Sapa enda nemu jaku takar eh? Tauka reti kitai baka nakar gantang beras tu kilogram kah tan. Beri satu beri. Enti nuan meri. Kedua Tuhan deka meri ngagai kita, kita deka nerima takar ti penuh ti belimpah lalu tesiuh ari jari kita. Amen. Da di meda. Satu prinsip iya tadi tuan meri. Tauka tuan ngereja lebih agi ari ti patut. Tauka tuan nya tadi ngereja ti nya stress out nya tadi. Uh enda ulih tu tapi Tuhan nyaup tuan ya. Lalu tuan ngereja utai nya. Apabila tuan ngereja utai nya, jaku Tuhan tu nyadi ke saut Ya. Beri ngagai orang lalu Allah Taala mega meri ngagai kita. Kita deka nerima takar ti penuh, ti belebih lalu tesiuh ba jari kita naka ti ulih pegai kita sampai ke utai nya enda ulih dipegai kitai agi. Amen. Ya, sampai utai nya enda ulih dipegai kitai agi. Ya. Laban takar ti dikena kita nakar nya deka dikena Allah Taala nakar ka kitai. Amin. Takar ti dikena nuan deka dikena Tuhan nakar tauka nyukat utai ti diberi nuan ngagai iya. Ti kitai ulih meri sekali tauka ulih meri masa kitai, ulih meri tenaga kitai, ulih meri buah penemu kitai, ulih bekorban untuk pekerjaan Tuhan ba umai iya tu nyadi dalam Tuhan. Nama-nama utai diberi nuan, nama-nama utai dikereja nuan, nuan deka meda Tuhan nakar ngena utai ke diberi kitai. Amin. Tuhan nakar. Reti nya Tuhan mengukur apa yang dapat kita berikan kepada Dia. Ya. Reti kita nya meri sema jaku lah, chunto aja tu. Ya. Sema jaku gaji nuan seribu bulan tu. Tuhan jaku nuan madah aku mesti meri bepuluhan. Nuan meri seratus. Ya. Betul nya seratus, ten percent. Ya. Lalu nuan ngasaika Tuhan digerakkan ati bisi rima words. Ya. Eh, aku deka meri lebih agi ari seratus tu. Lalu jaku Tuhan madah aku deka nakar utai bekeni nuan meri. Ya, ti nuan meri lebih jaku Allah Taala dia tadi ba uh, Luke bagi 6 ayat ayat 38 beri ngagai orang lalu Allah Taala mega meri ngagai kita kita deka nerima takar ti penuh ti belebih lalu tersiuh ba jari kita naka ti ulih pegai kita sampai ku tanya enda ulih dipegai kita agi ya naka nya naka ti ulih dipegai nya meh dempu kita ni ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya utai ti patut dikereja kitai ya. Lebuh kitai gawa ba perintah Allah Taala. Nyadi lebuh kitai tepeda ke pemendar tu ti nuan bekereja kereja lebih agi ari ti patut. Amen. Do extra. Stinit ABC nuan udah penuh ti orang ngadah ka ti orang nya baka suba kami selalu audit cukai. Ti cukai setahun tu satu bulan tu tarik file dia kira 10 iti file. Ha, ulih dihabis ke iya. Jadi ba hari ke lebuh iya ngereja 10 nya iti nya habis, iya udah memenuhi KPI iya, Key Performance Index iya. Lalu iya mega diberi bonus laban iya ulih ngereja lima iti cuma jaku iya ngambi 15. Nyadi lima iti nya nyadika bonus tauka commission ngagai iya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Anang sekali-kali kitai baruh ari utai ti ulih digaga kitai tang kitai mesti ngelui. Amen. Dia kitai deka meda pemansang. Aku pechaya gerija kitai ngembuan juluk ati ti besai ti kita tetangkap ke utai ke diajar Pastor Graman. Iya madah dua tiga minggu tu madah tentang ngetau lalu baka ni nyikap ke orang ngetau. Enti kitai ka bulih umai ti mayuh, bulih padi ti mayuh, Ha, bulih padi ti mayuh, reti nya padi nya udah mansau. Umai nya Tuhan empu kitai mensia tu. Padi nya udah mansau. Nyadi iya madah anjung awak ke jampat ngetau. Mayuh agi utai ulih laban padi ti udah mansau nya tadi apabila iya mansau iya deka nyu luruh iya nyu rarah iya. Empa pipit iya, empa babi iya, empa rusa, rusa ka mai makai padi. Nya lah iya. Ya. Nyadi ti kitai enda mayuh enda berumban ngetau iya. Dia utai nya deka diempa orang bukai. Ya. Baka nya meh prinsip nya tadi. Reti ke nya tadi, iya deka ke mayuh kitai tu nyadi orang ti ngetau ba umai Tuhan. Ngetau tu tadi baka tu ulih nyadika peranan tua. Baka ni tua nyadi orang ti ngetau? Ya. Munyi ku jaku nya tadi, baka ni tua bekereja. Ya. Orang lalu tetarit, orang lalu betanya, nama ti ngasuh nuan nya tadi? Tak rajin amai. Ah, te nyelai enggau ari orang bukai. Nuan te ngereja kami kapa te ngereja lebih. Udah cukup nya. Itu udah ditetapka dalam standard. Naka nya meh ku orang bukai. Tapi nuan ngasaika, oh enda, aku ulih ngereja lebih agi ari nya. Ya. Baka nya mega ba kitai tu menyadi. Ya, ti kitai ngereja lebih agi ari ti patut, lebih agi ari ti ulih dikarap, ah, dia kitai deka nama nya tadi nerima utai ti disiuh penuh lalu enda ulih dipegai kitai agi. Ya, enda ulih dipegai kitai agi. Aku malam tadi meda aku Po Yung Icho empu ti nya iya empu nama introduction baka ni kereja sida ya. Nyadi dia iya madah munyi tu ya. Kati ku iya. Gerija nya tadi diatu gerija sida ukai diatu lah. Ba gerija nya empu 780 ribu iku orang. Siti gerija nya ukai gerija bukai-bukai cawangan branch iya. Ya. Nyadi dia Tuhan meri vision semina bepun ari lima iku keluarga ku iya. Lima iku keluarga. Kitai tu bepun ari lima iti keluarga suba ya. Aku agi ingat kitai nya bepun ba gerija din kami sida pastor suba. Maya nya orang ti bekunsi enggau jaku Tuhan nya Pastor David Kuek. Lalu misih si munyi tu ngagai kami. Nadai mayuh nya lima keluarga aku nya agi sekula maya nya. Enti tu kita bisi siku orang nginti ku iya. Iya lalu mai ginti iya duduk di tebing sungai. Lalu iya mai bakul kena nyimpan ikan nya tadi. Lalu diginti iya bulih. Bulih. Lalu penuh ti nya tadi nama nya tadi bakul iya tadi tauka raga iya tadi penuh. Lalu dia agi iya ke nginti. Ha ginti iya. Oh enda chukup raga ku tikau ke aja ikan tu ku iya. Macam ikan jenis ulih iya. Ya. Nyadi laban ikan ka mai makai umpan iya tadi. Nyadi dia mayuh meh ulih iya. Tang laban raga iya tekelalu mit tadi. Nyadi iya enda ulih tebai nya agi. Naka ke ulih dibai iya mih iya. Naka pemesai raga iya mih nya. Faham tu aku kita? Faham nya? Naka utai ke pemesai iya. Ti iya mai luri tauka trailer. Engka nya seluri nya kini ulih iya nginti. Ya, laban ikan ka meh makai. Ya. Ti iya mai besai agi utai dibai iya, mayuh agi ga utai ulih iya. Laban ikan nya ka meh miki. Tikau ke ginti empa ikan. Tikau ke ginti nya tadi mata ginti empa ikan. Tikau ke empa ikan. Ikan nya tadi mayuh bisi ke mit, bisi ke besai. lalu bisi mega besai. Oh kelalu besai tu ku iya, enda chukup raga aku. Engka nyenda lengai agi ngemai iya laban kelalu besai enda chukup agi. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Lalu awal taun tu kemari kitai bisi meda utai ti diberi Tuhan ngagai kitai. Bawa ukai semina Mayuh macham mensia deka datai ngagai gerija kitai. Mayuh macham orang deka datai tama ngagai ngiga Allah Taala. Nya alai, aku deka ke kitai ngembuan runding ti disebut aku nya tadi. Gaga nitihka patut lalu gaga lebih agi. Kereja nitihka patut lalu kereja lebih agi. Ti kitai semina besampi hari tiga aja, tang kitai mesti ngereja nya lebih agi. Kelimpah hari tiga, mungkin kitai ngaga iya ba rumah ke diri empu, ba house group ke diri empu. Menyadi dalam Tuhan Jesus, ti kitai bisi house group 13 iti baka ke diatu. Lalu taun depan aku pechaya house group nya deka melipat 26 iti house group. Amen. Amin. Nyadi reti ke nyaku nya tadi, laban ketuai-ketuai house group kita deka bekereja dua kali lipat. Amin. Ya lebuh kita ngereja ya, tu utai ke janji Tuhan. Lebuh kita nya besampi, lebuh kita nya ngajar orang, lebuh kita ngasai ke diri empu ya taja tubuh kita lelak, tang ketegal kita bisi pengerindu, dia Tuhan deka malas kitai. Dia Tuhan deka merekatka kitai. Dia utai ke enda sadang deka datai ngagai kitai. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Enggau jaku ti pandak mega, ya. Reti ke nya, mandal ketuai house group deka nyadi ketuai house group. Amin. Lalu kitai mega deka ngiga sapit iya. Ha, 26 iku diangkat ke nyadi ketuai. Ya. Diangkat ke nyadi ketuai. Menyadi dalam Tuhan Jesus dipeda kitai. Ba menua Kuching ditu nadai kitai tepeda ke pastor bisi meri hin-hin aku nemu. Naka meh pengaga ati aku. Ba menua Kuching tu nadai gereja Iban ti bisi amat-amat ngembuan raban ke bisi seribu iku nadai ne ya. Kitai deka nyadi gereja Iban ti keterubah bisi raban ke seribu lebih. Amen. Ya. Jaku Tuhan dalam Hosea bagi My people are destroyed because they don't have knowledge. Ya. Umatku binasa kerana mereka tidak mengenal Tuhan. Ti kalih ke ngai jaku Melayu lain ke. Bala aku nya tadi rusak laban sida iya enda betati ke Allah Taala. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Ti kitai nadai ngembuan juluk ati, kitai tu baka orang ti ngerembang babas. Tang lebuh kitai bisi ngembuan juluk ati, gerija ti bisi kitai ari kitai ti bisi ngembuan raban 600 iko diatu, kitai deka ngembuan raban 1200 iko. Amin. Laban kitai bisi orang ti bekerja ti udah chukup dilatih. Laban sida ukai semina ngereja naka ti ulih dikereja sida iya. Tang sida ngereja ngelui ari utai ti ulih dikereja sida iya. Nyadi lebuh kitai bekereja enggau orang ti enda ngelala Tuhan, dia orang tetarit. Nama ti ngasuh nuan ti tarik ulih bekereja lebih? Ti meransang nuan nyin bekereja taja nya lebih nuan nadai komplain, nuan nadai nganu. Eh siku nyin kereja nadai memayuh kapa aku mayuh agi, ku iya. Ya. Siku nyu kerja sebedau pukul lima udah pulai kapa aku stay back sampai ngaga overtime ko ya bisi orang baka nya ya. Tang lebuh kitai nya tadi nemu nama utai ke digaga kitai. Oh gaga mah ati kitai. Kitai ngereja nya ukai kitai ketegal kitai ngereja ke mensia tang ngereja nya ketegal kitai ngereja nya ungkup Tuhan demi pekerjaan Tuhan. Awakka kitai nyadi saksi tauka nembiak Allah Taala ti ngasika iya. Dalam kitai ngereja pengawa Allah Taala, aku ti ingatka enti kitai meda pemansut bagi satu, ya. Aram muka ngagai aku. Suba selalu aku meri-meri hint tu. Pemansut bagi satu ba penyanggup lama. Tu panjai tang aku ka becerita ke aja. Uh, bagi satu ayat satu ngagai ayat 22 ya. Tu nya becerita tentang orang Israel ti diperinsa ba menua Egypt dian. Ya. Orang Israel diperinsa ba menua Ejip. Ya, ba bup Pemansut bagi satu. Dia raja lalu bejaku ngagai iya. Ayat lapan ya. Aku madah ayat lapan. Nyau kelama udah nya raja bukai ti enda nemu Josep lalu belabuh merintah menua Ejip. Ku iya bejaku enggau nembiak iya, Kita nemu diatu tubuh orang Israel nyau mansang mayuh lalu pengering sida nyau mansang nambah ke dudi hari kitai tentu alah laban sida iya. Nya alai kitai enda tau enda ngiga jalai kena nekan sida ngambika tubuh sida iya enda kelalu jampat nambah. Enti lebuh perang sida tentu deka ngalah ngalih lari munsuh ngelaban kitai lalu lari ari menua tu. Ayat 11. Nya alai kenyau ari maya nya, raja menua Ejip ngatur mandur jaga orang Israel ngasuh sida ngereja pengawa berat nyadi ulun. Orang Israel ngaga ngaga negeri Pitom enggau Ramses ngambika bisi endur raja nyimpan barang pemakai. Ya. Tang balat agi orang Ejip merinsaka sida. Jampat agi tubuh sida nambah lalu ngelekai di serata menua Ejip. Orang Ejip nangi bendar ke orang Israel. Nya alai sida lalu merinsaka orang Israel, ngasuh sida ngereja pengawa nyadi ulun. Sida mejalka orang Israel ngaga rumah ke sida, gawa di umai lalu nadai penyinu ke sida. Ayat 5. Udah nya raja menua Ejip meri ukum ngagai Sipirah seduai Puah, ti selalu midan indu orang Hebrew lebuh sida beranak, ku iya. Lebuh seduai midan indu orang Hebrew ti beranak, enti anak nya lelaki lalu bunuh, tang enti anak nya indu tejuka idup. Tang seduai nangika Allah Taala, nya alai seduai enda nitihka ukum raja. Seduai enda munuh anak mit ti lelaki, nya alai raja manggil seduai ku iya nganu seduai, Nama kebuah seduai enda nitihka ukum aku, enda munuh semua anak mit ti lelaki? Disaut seduai, Indu orang Hebrew enda baka indu bansa Ejip. Sida mudah beranak. Anak sida endang udah ada pin kami duai datai. Anak sida udah ada pin kami seduai datai. Ha? Laban sidan seduai iku nya nangi ke Allah Taala nya alai iya nulung seduai lalu ngasuh seduai bisi turun menurun. Lalu orang Israel nyau mansang mayuh sereta kering. Udah nya rajah meri ukum ngagai menua semua anembiak ku iya Bai semua anak lelaki ke Hebrew ti baru ada, lalu buai ke Batang Nil tang anak mit ti indu teju ke idup baru. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Lebuh kitai gawa ba umai Tuhan, nya nyalah-nyalah baka orang Israel te tadi ti nyadi ulun tang sida gawa ngagai ke perintah menua Ejip maya nya. Ya. Laban sida tu orang ti endang datai dia. Sida iya nadai mayuh. Tang makin hari sida iya diperinsa, makin balat sida diperinsa, makin mayuh ke sida iya tadi purih pantih. Nama tu ti ngasuh sida iya tu mayuh? Ya, nama ti ngasuh sida iya tu betambah ari segi bilangan, ari segi jumlah? Ya, nama tu ti ngasuh sida iya? Laban indu orang menua Israel nyamai amai beranak. Puji Tuhan ngagai kita ti indu. Nyamai amai beranak deh. Nyadi lebuh sida nyu mayuh, sida iya nyadi ancaman. Ya. Orang nyu takut. Nyadi ku raja maya nya, enti sida iya kelalu mayuh, nyangka lebuh munsuh datai nyerang, sida iya tau ngalih lalu ngalahka kitai. Nyadi, naka enda kira baka ni chara raja menua Israel deka muntanka semua pengawa orang Israel, tang Tuhan tetap bisi jari nulung sida iya. Ya, nyelai amai. Sebedau datai din, bidan ti deka munuh anak indu sida ti deka beranak. Anak nya udah pansut dulu. Pun nyamai meh kita beranak. Enda perlu pedih amai. Enda perlu merinsa amai ne ya. Nya udah pansut anak nya. Ya, ngagai kita ti indu dalam nama Jesus jaku Tuhan tu amat. Kita enda tentu pedih lalu kita deka purih pantih ti mayuh. Amin. Oh, jaku maya su kawin nya anang anang mimit empat iku abih kurang ya. Nya baru penyampau kita deka mayuh. Ya. Jadi tu utai ke nyadi ya ba menua orang Israel tu. Nyadi di dalam Tuhan Jesus. Ti kita ngembuan Runding ti baka tu dia utai ti besai deka nyadi. Ya. Jadi taun tu puji Tuhan, taun ni kemari kita ngaga gereja, taun tu udah penuh sampai di belakang din. Tepa jari ngagai Tuhan. Ya. Nyadi aku pechaya sekeda biku orang ti nyumbang ngagai pekerjaan Tuhan. Lebuh sida tepeda ke utai tu, sida iya mega gagit ati. Kitai mega gagit ati. Ya, laban semua pengawa ti dikereja kitai enda pulai sia-sia. Enti kitai meda utai ti dikereja kitai, utai ti diberi kitai ngagai Tuhan nya tadi, enda mayuh utai nya dipeda kitai. Tang Tuhan meda ati kitai ti meri ngagai perintah Iya. Ti utai nya tadi ulih ngemenuhka kitai sampai ke di belakang baka ke pagi tu. Aku pechaya, enda ibuh kelalu jauh. Ti siku kitai tu tadi ngambi siku orang, nya alai ku nyebut 1200. Ya. Dalam setaun nuan nya tadi mai siku orang. Mesa ni ke nya neh. Lalu mai iya, enda ngira nya orang kita sebilik, enda ngira nya orang bukai, siku aja. Lalu latih iya, lalu ajar iya, lalu tulung iya, lalu peransang iya. Ti iya begunaka duit, beri iya duit. Ti iya begunaka pengerai, besampika pengerai ngagai iya. Ti begunaka nuan ngangkut iya, angkut iya. Nyadi dalam Tuhan Jesus, dalam setaun kitai dua kali lipat utai nya ulih dikereja. Tang ti kitai ngasaika diri empu selesa, when there is a comfortable, there is no growth. Ya, ti kitai selalu selesa ba pengidup kitai, nadai pemansang ba dalam pengidup kitai. Amai enda? Ti nuan ngasai ke selesa mai. Semina datai ngagai gereja mai bala diri empu aja. Enda ke salah. Ya, tang lebuh tuan nya tadi keluar ari comfort zone tuan nya tadi, lalu ngereja utai ke dikereja ngagai Tuhan, dia nuan deka meda pemansang. Lalu jaku Tuhan ba Luke bagi enam ayat 37 antara 38 deka nyadi ba pengidup kitai. Aku pechaya, semena hari pekereja tu, enda ngira nama status nuan ke bekereja menyadi dalam Tuhan, nuan bekereja ba umai Tuhan. Ha? Nuan bekereja ba umai Tuhan. Nuan nyadi pengetau ba umai Tuhan. Nyadi juluk ati kitai nya tadi nuan ukai semina orang ti datai aja, orang ti semina uh, datai aja besembiang tang dalam ati kita, aku mega ka terlibat. Ya, aku mega ka terlibat. Menyadi lebuh pagi tu tadi ku ngasai ke Tuhan bejaku. Jesus, Roh Kudus is my senior partner. Dalam ati ku jaku nya datai. I am his junior partner. Reti ke nya tadi kitai bekerja sama enggau Roh Kudus. Amen. Dia kitai deka meda utai ti besai. Anak, indai, apai, ngagai semua kitai ke bekerja, enda ngira nama pangkat kitai, enda ngira nama utai ke dikereja kitai, ti kitai ngereja semua utai ti dikarap dikereja kitai enggau chukup manah, lalu kitai ngereja lebih agi, ngelui agi ari sekeja, dia kitai deka meda utai nya datai ngagai kitai. Ti enda disadang ya. Ti enda disangka ya. Ti enda di nama nya tadi. Tiba-tiba utai nya datai ngagai kitai. Ya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Tuhan enda kurang orang. Enti nuan begunaka tulung, aku pechaya Tuhan ngayung orang nulung nuan. Ya. Aku tingatka aku tinggal bilun, bukan tinggal bilun, salah beli tiket. Ya, bisi aku bekunsi ba house group kami. Tapi salah dua minggu ke lepas ngagai KL khusus ba akademi. Eh, aku sepatutnya aku pulai 14 hari bulan. Tapi tiket print out aku nya tadi 15 hari bulan. Ya, 14 hari bulan nya tadi aku sepatutnya turun 11 hari bulan tapi dalam tiket nya tu print ke tadi tak 4 hari bulan, 14 hari bulan. Jadi angus tiket ku nya tadi laban tiket Asia. Meli tiket ke Derimpu dia tu. Perintah dia tu kami meli tiket ke Derimpu kena berjalai. Nadai orang beri duit. Ya. Ya. Jadi eh aku aku ngasai ke diri empu rugi laban utai nya angus baka nya aja. Tang lebuh aku nyerah eh ngena ngachau kerja semua pengawa ke Tuhan ukai kerja ke ukai ketegal kitai nya tadi ka ke utai bukai. Lalu enda muka bukai taba lebuh aku pulai tama ke bilun nya tadi taba waiting list nya datai siku orang eh kawan aku. Oh lalu dia tadi Sepemanjai dalam bilun nya tadi, dua jam lah kira jam sejam lebih nya, tua semina becerita lalu besampi dalam bilun. Lalu iya tu tadi bisi masalah. Ya. Dia anak iya tu tadi, ti kita cikgu ingat ke ya. Cikgu tadi ngetil pending anak iya, anak iya berdarah. Jadi sia sepatutnya pulai pegila, jadi iya pulai sehari tu. Jadi anak apai tadi, indai nya laban nya tadi udah ngaga report polis. Bejimat kita jadi cikgu anu ngetil anak. Ya berdarah nya tadi laban ati nya pedih. Eh kati ka ku tu ku iya. Nyadi iya ti tadi nadai penemu. Ha nitih ke bini iya meh. Ya laban bini udah ngaga report polis nyaka ka nganu cikgu ka mendawa iya. Ati-ati ya. Mana orang diatu. Nyadi dia aku lalu bejaku enggau iya lalu berandau enggau iya. Anang guai, anang guai. Nyadi dia aku baru lebuh aku merening utai nya pulai baru. Oh rupa-rupanya Tuhan ngasuh aku nya tadi beketu lak ke bisi meri penemu ngagai orang tu. Amin. Lalu dia iya madah oh ti ngaga report polis nyu ngaga pendakwaan lelak ni ke court nurun court ya. Ya. Jadi aku ngasai ke diri empu nyadi udit tu tadi ati utai nya kes nya besai. Eh sanu deka lelak kan niki court lalu enda tinduk tu aku. Ya nyadi anang ngemesai ku utai nya. Nyadi dia iya tadi lalu cool down lalu asai ku enda ku mai utai tu besai agi ku iya lalu selesai ke naka nya aja. Amen. Nyadi dia aku meda oh rupanya tadi taja aku nya rugi ari segi duit tang ari segi mensia aku ulih menenangkan orang tu tadi teka nama ku tadi utai nyium meletup nyadi isu satu negara eh enti nya baka nya deh. Ati nya dipublish orang ba surat khabar oh anak kami digetil pendiang sampai berdarah. Nya alai mayuh orang nganjung ba Facebook. Ti nuan ngai anak nuan dianjung ngagai sekula. Anjung ngagai sekula diri empu. Kasih ya. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Ah, kadang-kadang kita enda nemu nama kebuah utai nya nyadi maya nya. Tang lebuh kita nya tadi serah keja ngagai Tuhan. Semua pengawa dikeja aku tu, aku keja ngagai Tuhan. Dia nuan meda utai ti nyadi. Ah, Tuhan ulih nukar utai ti jai nyadi pemanah lalu tua ulih nyadi berekat ngagai orang bukai. Amen. Kitai ulih nyadi berekat ngagai orang bukai. Diberkati untuk memberkati. Diberkat la ketua nyadi berkat ngagai orang bukai. Amen. Jadi lebuh tua diberkat ni tadi, oh, aku bisi pengering, aku ka bekerja lebih agi. Lalu tua nyadi berkat, orang ti enda ulih ditulung, tua ulih nulung. Orang ti lelemi, nya tua ulih ngangkat iya. Orang ti nadai penemu baka nya tadi ngasika utai nya tadi nyuka meletup, nya ulih nyadi isu satu negara. Tang puji Tuhan taja simple role nya mit aja. Semina berandau, semina becherita, lalu bebantaika jaku Tuhan lalu besampi, akhirnya iya tenang. Lalu enda nyadi isu ti besai tau ngerusak, tau ngemedis, tau ngemalu kitai. Nya meh pemanas Tuhan ba pengidup kitai. Kingat, dalam kitai ngereja utai, kitai deka nempuh utai. Ya, nya alai ti orang ngasuh kitai nya tadi deka mai mak iya satu kilometer, bai mak iya dua kilometer. Reti ke nya tadi ngereja utai ti lebih ari utai ti patut nyadi dalam Tuhan Jesus. Lalu pia mega pagi tu aku tepeda ka sebagai pastor aku mega ngembuan juluk ati ti baka nya. Ya. Pastor Paul Yong Cho, lima iti keluarga lalu hari lima dia Tuhan meri iya conviction madah ke ngagai sampai ke 300 iku. Udah nya iya datai 300 nya iya belipat belipat sampai 3000. Oi baka ni ka aku siko tu aja ulih ngereja utai ti besai tu. Tuhan meri iya tim. Ya, nya alai ku madah tadi aku kita deka ngelatih orang ti ngetau. Amin. Ngetau lah ke kita ngetau enggau jampat, enggau ketam. Ya. Enggau pengelandik kitai, enggau endur kitai diau. Mungkin dalam profession kitai enda sama, nyadi environment enda sama. Endur kitai ngetau enda sama. Sekeda orang dagang, sekeda orang businessman lain ge cara iya ngetau dia. Ya, sekurang ke nyadi pengajar lain ge cara iya ngetau dia. Amai aku ngadi pengajar suba geram amai. Amai aku ngasai aku nya alai aku enda nganu pengajar enti pengajar nya ngetil anak aku tu sampai bedarah enda aku nganu kita. Laban ku kala nyadi pengajar lalu nembiak nya enggai badu-badu bejaku di belakang din. Enda enda berasai minta ampun amai ira dulu amai nya. Te enda bukai-bukai laban jari ku te nulis ngena chuk deh. Gegeram ati te tikau aku ke belakang kin. Ya. Nya meh pengeram ati tadi. Ya. Dia tikau aku ba classroom. Dia tikau aku nya nyauh nyin. Terlalu geram. Ya. Menda ulah nembiak kitai ngajar iya kutuk-kutuk rekur ke nama nya tadi. Bejaku enggau kawan merejuk kin kia kin kia tak nuan ke ba depan nya tadi enda dihargai. Ya. Jadi aku enda nganu kita tapi anang kelalu ngetil nya berdarah. Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Ya. Nya alai ti kita ngereja utai ti dipadahka Tuhan ngagai pengidup kitai. Dia kitai deka meda utai ti besai. Aku pechaya gerija kitai tu enda ibuh lima taun, tiga taun, dua taun deka datai mega kitai deka meda jumlah tu deka belipat. Ukai kitai ka ke mayuh ke bendar nya tang tu umai Tuhan. Ya, tua semina bekerja. Ya, tua semina kerja. Tua semina bekerja aja. Ya. Nya alai jaku Tuhan dalam aku bekunsi ka ngintu Kati berapa hari mari niang ke nadai ini sida ngayan. Jaku Tuhan madah dalam John bagi 8 ya, 31 ke mengai 32 madah. Kelebih agi 32. You know the truth, The truth will set you free. Nuan nemu pemendar, pemendar nya deka ngelepaska nuan. Amen. Kita nemu pemendar, laban kita nemu pemendar, pemendar nya ngelepaska kitai. Reti baka ni pemendar nya? Pemendar nya jaku Allah Taala. Ya, pemendar nya jaku Allah Taala. Ya. Lebuh tu nemu jaku Allah Taala, jaku nya deka ngelepaska kitai. Ti ngelama tu kitai nya tadi enda ulih stagnan ya. Uh, Ngurang madah sky is the limit. Kitai tetap bisi limit ya. Tang enda ulih dikereja tua. Tang lebuh tuan nemu pemendar, pemendar nya ngelepaska kitai. Nuan ulih ngereja ngelui gi ari ti ulih dikereja nuan. Amen. Kitai ulih dikereja ngelui agi utai ti ulih dikereja kitai. Kitai ulih diberekat ngelui gi ari ti ulih dipeda mata nuan. Ya. Ti sema jaku penatai pemisi gerija CBC tu sebulan-sebulan ngaka ke diatu mungkin 15 ribu. Dikena kitai mayar gaji pekerja, bil elektrik, api, ai. Tang dalam nama Jesus aku percaya utai nya deka belipat. Amen. Laban orang ti tadi ati udah diubah deh. Ati udah diubah. Laban ku madah kalau aku hidup, aku hidup, hidup adalah untuk Kristus, tapi mati adalah satu keuntungan. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Pagi tu aku deka nutup jaku Allah Taala tu kunsi pagi tu enggau tu. Ya. Ngingat ke kitai baru ba Luke bagi 6 tu tadi. Beri ngagai orang lalu Allah Taala mega meri ngagai kita. Kita deka nerima takar ti penuh ti belebih lalu tersiuh ba jari kita naka ti ulih pegai kita Laban takar ti dikena kita nakar nya deka dikena Allah Taala nakar ke kita. Ti kitai mai nginti nya tauka berikan mai nya tadi uhh siti kuntina, kuntina nya meh ulih kitai. Ti kitai nya mai besai agi, besai agi meh ulih kitai. Ya, menyadi ti kitai ngembuan juluk ati ti besai, besai agi meh utai ulih kitai. Amen. Nyadi kitai deka nyadi gerija ti besai, gerija Iban ti besai. Ukai ketegal ka ngemesai ke diri tang kitai deka mai bansa kitai lak ke sida nemu pemantah. Nemu penampak. Awak ke sida iya ngenati ngelama tu sida pedis amai. Ya orang merening kitai. Aku tepeda ka ba iklan ba Facebook siku kitai Iban. Ba batu sepuluh dia bisi kita meda nya. Iya nyadi anak iya mak anak iya. Ngu anak iya siku ngagai market ngumpul sayur tu udah dibuai cina nya tadi. Ba market batu sepuluh nya. Ya. Ngumpul kati digumpul iya market nya tadi bukan market gumpul sayur. Sayur buah ti udah ditikau ke orang ngagai tu sampah nya tadi. Kitai Iban. Indu kitai Iban. Orang ari Bakua nyin, laki iya engka keja kontrak nyadi debat dema iya anak mit iya tadi siku anak iya tepegai enda sekula nya tadi. Iya nadai asi digumpul iya lalu dituchi iya dipanduk iya ke lauk tauka ke empa sida menyanak iya. Ooh ati aku tetegu meh dah ke Iban. Menua Batu Sepuluh dia bisi gereja dia. Ya. Kasih meh meda ba Facebook. Nai Kitai Iban ngumpul sayur kena dibuai. Tai ngumpul kemiding, ngumpul paku bai agi agi wai ngiga. Nya ngumpul utai ke udah dibuai orang, utai ke jai, utai ke buruk deh. Daripada nyandik anak ni enda ati enda sinu. Anak enda sandik ukai nya besai. Dipegai anak siku tu nadai sekula agi nya. Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus CBC ulih ngereja pengawa ti manah. Amen. Kitai nyadi orang ti sensitif. Ha, ulih ngereja ukai semina kitai mela Tuhan tang kitai mela komuniti ti ngelui kitai nya tadi. Eh kasih mati aku. Indah iya nadai asi. Orang nanya, aku enda nemu baka ni aku ka besekula ke anak. Sampai ke enda nemu baka ni ka besekula nganjung anak besekula. Reti nya tadi nyau nadai penemu amai. Nyadi aku ngasaika sinu mai, sedih mai. Nama mu ulih digaga ku Tuhan mejengkau orang ti baka tu. Ya, Jesus madah, iya bejalai ngagai tumpuk rumah, nyumanka orang ti sakit, nulung orang ti merinsa. Amin. Lalu ngasuh orang ke tusah ati nya tadi, ya, enda tusah agi. Nyadi dalam Tuhan Jesus, aku semina meri penemu. Tang aku pechaya lebuh jaku Tuhan tu labuh dalam ati kita, iya deka tumbuh lalu kita ngasai tegerak lalu terlibat sama. Kitai tu satu team ministry. Kitai besaup wai. Uti tuai iku pastor aja ngereja semua pengawa aku sai aku angus luput. ya enda ulih dikereja. Tang semua kitai tu ngereja pengawa amin. Semua kitai tu bisi bagi amin. Semua kitai tu berega, semua kitai tu ulih ngereja semua utai. Aku percaya Sepuluh iku, 20 iku, ya. 30 iku diangkat ke pastor, missionary, orang ti ngayung, orang ti bisi ati deka nyaup mai orang pulai ngagai Tuhan. Aram kitai sama bediri. Ya. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus.